Hewan peliharaan paling setia, kamu tahu? Kesetiaan bukan cuma milik manusia, tapi juga hewan peliharaan. Anjing dikenal sebagai simbol kesetiaan. Kisah Hachiko di Jepang jadi bukti, seekor Akita yang menunggu tuannya di stasiun selama 9 tahun meski pemiliknya sudah meninggal. Kucing, mungkin terlihat cuek, tapi banyak yang tetap setia menunggu di rumah, menemani, bahkan mogok makan kalau merasa ditinggalkan. Kuda bisa mengingat wajah, suara, bahkan merespons emosi pemiliknya. Tak jarang mereka rela melindungi tuannya dalam bahaya. Bahkan burung beo, kelinci, hingga hamster bisa membangun ikatan batin. Dari mereka kita belajar kesetiaan tak butuh kata-kata, cukup hadir dan menemani.